E go lay down cry to God, and God go answer am. Na the truth be that one. Before him come come out come dey ask daddy for forgiveness. You wan tell me say he no know? Say he never over, he don over am before he come dey ask for forgiveness, because the time wey he no start am, he dey talk. They say na true thing dey talk, he no lie. Everybody come believe am because the way he take dey cry ge, like newborn baby. Your mama na that be. Everybody come believe am. But that the same mouth wey he take pa, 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 he come dey use am dey beg now. Because God don dey flog am. You call yourself pastor, man of God. You lie. Na so e still be to we wey no be pastor at all. The tongue of liar is not good. Anybody wey get am, give your life to God and enter prayer. Dey pray. God go deliver you. If you get that faith, God must surely deliver you. If I see some kind things for social media, I go shake my head. Like me, right from small pikin, I no dey judge person. Na the gift wey God give me be that one. Even though 100 people stand, say this person no good, me no go talk say e no good. If person no do something for my eye, I no dey believe say e no good. Na im make am this social media when I just enter, I come here come dey advise. Maybe I still see news wey dey trend say na so they so this one go thief o, this one go do this one o. Like our state now, the way Fulani herdsmen dey kill people, cultists dem dey kill theirself. I still fit still come out talk put for that one, advise them say e no good, all those type of things. Say I go see say they say na so this person just do something. I no hear from am. I no know whether na true. I come come out say I want dey talk am because I need money, I need view. I no fit try am. Everything wey I wan do for my life, I want make e please God. Even though wetin I dey do no please man, so far make e please my God wey create me. Because of the last day, I no know where I go land myself. I first talk this word yesterday for my topic. I know say if I dey talk now, dem say, "Abeg, wetin this one dey talk?" I know if God, the one wey God say I go take better, must better for my life. God don already do am. I go better, I go make am. I no go fit use lie take make my money. As I dey come out for this platform, come dey talk, na word wey God say make I talk, na I dey talk. I no dey forge any word dey talk. If you no put am for my mouth, I no go still talk am. I come here, come encourage people. Anything wey person know say he dey do, wey no good, wey no go please God, make e comot am. Because we no know where we dey go. The last day, we no know where we go stand. Everybody go stand. Mama no go know mama, pikin no go know pikin, sister, brother no go know brother. Everybody go stand. We need to serve God in clean way. E no good make we say we dey go church, we put one leg for prophet. For fake prophets dey full everywhere all over this world, wey dey find money wey dem wan take. Instead of you to go dey carry your money go dey give prophet, why you no kneel down make you cry to your God? You fit go church now, you fit, the day wey you get money, you pay offering. The day wey you no get, dem no go carry cane take flog you say if you no bring, na by force. So far, you open your mind, go take serve your God, you come back home. But if you wan go prophet house or you wan go native doctor house, if you no get money, you no go fit go there. You no go fit go. At the end, the problem wey dem say dem solve, e go still dey there, e go still come. If dem, maybe dem say na so dem do this one, dem just do am that moment. You go say, "Hey, e don dey go." E no go reach 2 weeks, the thing go still come back. But if God do, you na permanent. If God do you, na permanent. If na sickness o, if God heal that person, na permanent. If na pikin o, na God dey give pikin. Once he put that pikin, you go born am. Wetin God do for my life, I no go fit talk am. Wetin me pass through, many people pass through and they die, but God stand for me because he know say na only him I dey serve. I no get mama when I dey call for her say go do this one for me, or papa when I dey call, or brother or sister when I dey call. No. If I get anything, my family dem fit testify. Since I enter this Europe, I no dey call any of them say go this one for me. Lie lie. Even though the thing you say I dey pass through stress, I go lay down, I go cry to my God, shed tears, cry to my God. God go solve all my problem for me. And that the same God wey dey solve my problem, I want una still give una life to am, make e still solve una problem. E go solve am without you no pay am 1 naira. If you like, you come do thank am. If you like, you no thank am. Na so God life be. He say he no deaf wey he no go hear, he no blind wey he no go see. He say when you knock, he door go open, make you enter. My brothers and sisters, anyone wey listen to this my voice, wey never give your life to God, go give your life to God. God ways is too sweet. If you dey serve God, e sweet pass honey. E sweet pass honey. And that way go dey open. Things go dey move well for you. Because na this our heart, na God dey check. He no dey check our skin, our heart. Na God dey check. Try this thing when I dey talk. Give your life to God. You still come this my platform, come testify. No lie against anybody, like woman, man. Man no carry another person wife. Woman no carry another person husband. Focus on God, pray to God, God go give you your own. God go give you your own. Because na God wey dey answer prayer. Na God of signs and wonder. And then you see some girls now, they dey fight for boyfriend. Some boys go dey fight for girlfriend. Wetin? Woman many for the world, man many. I still come use this opportunity to advise single girls and single boys. If you girl, you dey friend boy, you see say the boy still dey friend another woman, for you to fight, leave the boy. Pray for God. If you pray, God go give you another man. Wey the man wey God go even give you go better pass the one wey you leave. Na so e still be for man. You see some girls now, dem dey fight because of boys. Some boys go dey fight because of girl. Wetin? Wetin you dey kill yourself for? Because that man, that relationship, God no ordain am. If he ordain am, e no go be like that. But if that person dey go church, he give him life to God. Before he say he wan marry, he must pray. Seek for the face of God. If this one na my real husband, God direct me. See this girl, because I never want dey post all those video, all those picture. No. E get where e go still reach, I dey do am. See this girl, this thing wey dey trend for social media since 2 weeks ago, abi 1 week ago now. The girl, the boy tell am say he wan engage am. He lay down finish. Dem dey tell the girl make he accept am, make he accept am. The girl say, "Ah, you go fit take care of me? You get penis, you go fit take care of me? You get banana, your banana dey work, you fit give me belle?" Na wetin he ask the boy. Everybody come dey shout, e no good, the boy dey cry. Why you go cry? Move on with your life, because God no accept that marriage, that relationship, God no accept am. Na make am be like that. If na wetin God accept, e no go be like that. As e dey give am that ring, the girl go jump up, e go receive the ring. See the other one that day, the boy wan still engage am. He stretch am finish, he enemy, he start to dey do like person wey dey craze. Because God no ordain am. If he enter the marriage now, you no know wetin go happen next. As e just be like that, e just scatter. Everybody go your own way, because the way we be human being take dey take something, no be so God take dey take am o. Na im make am sometimes you say, "Na so I wan just do this thing, I wan just build this pattern of house, I wan just buy this motor, I wan just do this one." But at the end, you no go fit do am. We go dey complain, dey cry, "God, why? God, why this thing dey happen to me?" Because God look say maybe if he accept that thing, wetin go happen at the end, e go too bad. Wetin go happen, e no go good. Na make God no accept all those things wey we dey try to use power take do. We no need to use power take do anything for this life. Make we hand over everything to God. Anything wey we wan do, "Ah, God, I want to do this thing o. God, take in charge. I hand over this thing to give you, na you go fit do am." God go, he go direct you, he go do am for you. He go do am. Because wetin dey worry many of us today wey make am be say marriage dey scatter here and there. Boyfriend and girlfriend still good. Maybe una fit dey friend, you no want again, something fit just happen, everybody go go your way. But marriage, wetin dey cause am? Many of us, we no dey seek for the face of God or the name of love. We go use am enter, and the end, the man wey we wan go meet or the woman wey we wan go meet, we no know the type of person wey e be. After we don enter finish, na we go come see say the man na beast or the woman na beast. To comot, e go come get as e be. If you come see say you no fit, you comot, dem go come start to dey give you name dey go. E good make we dey seek for the face of God before we marry. And make we no dey fight for boyfriend and girlfriend. Na so this one dey friend my boy, I fight am. The boy, dem no worth am, the girls no still worth am. Single girls, make una no dey fight for boyfriend and girlfriend. Na too big pass that one. Give your life to God. Lay down, cry to God. God go give you your direct husband. Where you go sit down put, na the man go come ask you for marriage. He go say he no want make we first dey friend o. I just want marry you. Go go pay your bride price. Many of us, we too make mistake for marriage. Na im make things dey hard so. Different different things dey happen. Different different things dey happen. Time no dey. We need to give our life to Christ. No time. Time no dey again. No repentance in the grave. No matter wetin we dey pass through, make we put our trust, our hope on God. He is the God that maketh a way when there seems to be no way. He go make a way for us. Even though he no do am now, that one no mean say he no go do am. He go do am according to the time wey he wan take do am for you. If he no do am now, make we no give up, say, "I no dey serve God again because he no do am." God know the way take dey prepare him things for us. God know the way take dey do him things. If e reach that time wey he say yes, he wan take do am, he go do am. That thing you go enjoy am na everlasting. God no be person wey go give you something, go still collect am. No. Na him make am, if we wan do something, that thing we no fit do am. We go dey complain. Him go dey there, go dey look us because he know the danger wey go dey if he do am that spot. Na him make am dey delay. We need to give our life to Christ and hold God strong. In all our situation, we should hold God strong. In anything wey come across our way, we go hold God strong. We go dey look am, na that God we go dey look. Anything wey go separate us from God, wey no go make us serve God, we go dey pray make God remove am comot for our life. We go dey pray. This stage wey me dey today, I give glory to God. Before I first dey go church, I no strong. Na im make me first talk am just now say everybody dey go church, but the way you take deep in the ways of God, na im dem dey talk. Who no strong in the ways of God, but on Sunday ready go because of the cloth or shoe, the different hair wey you do, wan go use am take shakara for church. That one no be Christian, na church goer. Things go still dey hard am. You go say, "Ah, I bin dey serve God o. God, why this thing dey happen to me? God, why?" Check yourself. Check yourself very well. If the things wey you dey do, e please God, the way you dey live your life, e please God. God hate this gossiping. God hate liar. God hate jealousy. God hate sleeping with another man's wife. Some men, na their character be that one, their habit. But dem dey think say na good thing, no be good thing. Na devil dey use them. Some men just dey, dem no dey like to sleep, to date single girls, apart from married women. Woman wey dey husband house, na dem go like to go dey meet. That one no be ordinary hand, no be wetin God ordain, na demon. E no good. E never late. If you wan give your life to God, to Christ now, e never late at all. Give your life to Christ. When person go, some people go say, "Abeg, if e just happen, I go just die. If I die, everything don finish." Na lie o. Hellfire is real. If you die, where you go go? So if person just die now, dem say, "Don die, abeg, make e go rest." Na the way e take do for this earth. Na the thing go take happen, go say, "Okay, e wan go rest." Who do bad? You know where e dey go? Na who even talk, you come and you see some people, their own no spread, make the whole world know, but God in heaven know. Because everything wey we dey do, God dey write am for e register. As me sit down dey talk so, God dey look me, dey write everything. Nobody wey go say never make mistake, but I dey beg you, my brothers and sisters, this one na the time wey you take give your life to God. No matter wetin you do, ask am for forgiveness, he go forgive. And he go turn your life around. We need to hope on God. We need to draw close to God. Draw nearer to God. No matter what you are passing through. No matter the temptation, no matter the trial, he said, "I will fight for you and you will hold your peace." Na God wey dey fight all battle, all kind of battle, he dey fight am. As far as say you humble, you tell am say, "God, I submit my life to you." In the night now, we wan sleep. We lie down, we dey sleep. We no know battle wey God dey battle, wey God dey fight for us. The enemy go come in like a flood. The Spirit of God go lift up his standards against them. But we no go know. But when we get up, we say, "God, I thank you for today." You know wetin the enemy be wan come do, but God fight for you. You go see some kind things now wey go happen to you, to some kind things wey go happen to some people. E go happen to some people, e go kill them. But if e happen to person wey know God, e no go kill am. God go see am through. No be say that person too good or we too righteous. Na just the mercy of God. Na him dey fight for us. Na him dey make us still dey live this life. Mercy. I wan tell you, my brothers and sisters, if you want to give your life to God, go and give your life to God. There is no time on this earth because different, different things is happening. We don't know where we will find ourselves tomorrow. The time wey we just supposed to give our life to Christ, na we just dey so. And remember to always ask God for mercy. Mercy. If you want to pray, the first thing, pray to God. "God, I thank you for today." The second one, ask for mercy before you will ask God for anything you want. Ask him for mercy. Because when he have that mercy on you, nothing will happen to you. Nothing. Different, different thing dey happen for this world. You see say dem go say this one sleep, e no wake up. The other one just dey waka for road, accident just kill am. The other one just do this one, Fulani herdsmen kill am. Different, different type of things na we dey hear. But you wey sleep, you wake up, you go outside, you come back. You need to give thanks to God. Not say na your power you take do am, na this God na him do am for you. God is a merciful God. He is the creator of the universe. Christianity is sweet. Christianity is sweet. It's too sweet. For me, it's too sweet. The time when I never surrender my life to God totally, I know as I be. I no go fit use that time take compare now. I no go fit use that time take compare this time. God too good, God too sweet. Like me, I no fit use ear take hear the anything about God make I throway am lie lie. Sometimes I go just sit down like this, I dey happy for my mind. Na the light of God, na the hand of God, na the power of God, because e dey inside me. No matter wetin come, I no dey shake. Me na person wey be say before, any small thing, I don dey shake. By now, I no dey shake for anything. Since I surrender my life to God totally, I no dey shake for anything. I no dey shake. If the thing too strong, e come to worst, I go enter prayer. If I pray, God go answer me. E good make we have that power, that encouragement to always pray to God. Make we get that zeal on us to always pray. No be everything we just dey wait pastor make e dey do for us. That gift wey God give pastor still give us, e dey inside us if we fit build am. Make we learn how to pray very well. Go to church, read your Bible, pray. Open your heart for God and let Him dwell in you. You go see say your life go change. Your life go have turn around. Even though you fit kill person before, you fit carry gun go take rob person, no matter anything wey you fit do, you fit sleep with another man wife, you sleep with another, different different type of things. Go to God and ask Him for forgiveness. Surrender your life to Him. He will forgive you. He will change your life for good. He will turn your life around for good. Nothing pass God. Nothing pass God, Almighty God. This year now, we enter this year, 2021. People dey wey enter with us. If you look, we just new enter this year, 2021, January. This one die, this one die, this one die, this one die, this one die. You wey God preserve, wey you no die, you need to give thanks to God and you need to give your life to God. No be say you too strong, na im make you no die. Since last year to this time, if you see people wey don die, wey coronavirus still don kill, no be small. But you wey God still preserve life, give your life to God. Thank am for everything wey he don do for you. Thank am for the one wey he never still do. He go still do more. He go do more. He go do more. Na that one be my message, my people, when I say make I come give una this night. I thank all of una. Anyone wey click this my video, e listen, I thank you. And I pray, any word wey come out of my mouth this night, anybody wey listen to this my video, anybody wey dey wey never give him life to God, I pray for you, may God, may Almighty God touch your life. May God touch you and you will surrender to God. Anything wey you do, I ask by the power of the Holy Ghost, may He have mercy on you and turn your life around. Turn it for good. Anyone wey e be say e don still give him life to God, but e no strong like that, I have for the strength of God upon you. May you take know God more and more. Anyone wey be say dey look for the fruit of the womb, I pray for you, may God give you the fruit of the womb. Anyone wey dey look for husband, for wife, I pray for you, may God give you wife and husband. Anyone wey dey sick, I pray for the healing of God upon your life in the mighty name of Jesus. Anyone wey dey pass through one stress and another, I pray for God intervention upon that stress in the mighty name of Jesus. Kabaya dada. Because I know God has done it. It's not by my might, by my power. I always used to come out, to come and sit, talk to you, my people, to come and tell you about God. It's not by my mind. It's not that I just said, let me just come out to come and talk anyhow, to come and just make fun. No, it's God that always send me. Sometimes I always come out to just say just normal message, but my topic, after I sit down and continue to talk, my topic will change. It's God. I know that my God is taking me somewhere. I still pray for you, may that grace to serve God release upon you in the mighty name of Jesus. Bye everyone, I love you all. Tomorrow, you will still see me. Please, if you are not yet subscribed, subscribe and press that notification bell. I love you all. Good night, sleep well.